Вӗсем подъездсемпе ҫуртсен картишӗнчи тасалӑхшӑн яваплӑ. Кашни кунах хулана тирпейлӗрех тӑвас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмах дворниксем пирки пырать. Вӗсене хавхалантарас тесе Шупашкар администрацийӗ иккӗмӗш ҫул ятарлӑ конкурс ирттерет. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 78-мӗш ҫурт картишӗнчи ҫулсем яланах таса. Кунти тротуарсем ҫине юр пӗрчи те хӑраса кӑна ӳкет тейӗн. Ҫурт таврашне ир пуҫласа каҫчен Галина Селянкина тирпейлесе тӑрать. Юр нумай чухне пурте ҫемйипех эпир кунта ӗҫлетпӗр. Пирӗн чӑтаймасӑр юр нумай чухне мастер та пулӑшса парать пире. Трактор та кӗреймасть хӑш чухне. Алӑпа нумай тасатма тивет, ҫавӑнпах ҫемйипех ӗҫлеме тивет. Кун пек тасатни эп ниҫта та курман. Питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Эпир ҫывӑрса тӑнӑ ҫӗре уже веҫ хатӗр, таса. Ҫӳреме кӑмӑллӑ. Подъездсене те пӗтӗм тӑххӑрмӗш этажран, первый этажран тӑххӑрмӗш этажа ҫитиччен. Кадыков урамӗнчи 28-мӗш ҫурт картишне вара чылай ҫул пӗр улшӑнмасӑр Зинаида Иванова тирпейлесе тӑрать. Яваплӑ ӗҫре ӗлкӗрес тесе ҫӗр ҫывӑрмасӑр та нумай вӑй хунине калать. Юлашки вӑхӑтра ҫил-тӑман кунсем пулчӗҫ. Эпир ирех ирех тухса ӗҫлетпӗр. Унтах ҫул ҫавӑнта. Килӗшнипе ӗҫлем те, хӗлле те ҫулла та ӗҫлетпӗр ҫавӑнта. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн Зинаида Николаевна чылай тав хутне тивӗҫнӗ. Пӗлтӗр ӑна коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗсен пӗрлешӗвӗн медалӗпе чысланӑ. Вӑл тасатса тӑракан ҫуртра пурӑнакансем те унпа кӑмӑллӑ. Маттур, маттур, питӗ маттур. Тасатать яланах. Хӑйӗрне те сапсах тӑрать, веҫ питӗ лайӑх. Эпир ӑна яланах тасӑмха калатпӑр, хисеплетпӗр эпир ӑна. Ҫак хула программине хутшӑнса пирӗн компанинчен, Новоюжный компанинчен ҫӗнтерекенсем питӗ нумай. Кунта халӑх сӑмах эпир таса унта мар кӑҫта пуҫтараҫҫӗ, а кӑҫта вараламаҫҫӗ теҫҫӗ. Халӑх ҫакна ӑнланать, хӑш-пӗри хӑйсен алӑкӗ умӗнче те урайсене ҫуса тухма пулӑшать. Вӗсене питӗ пысӑк тав ӑнланнӑшӑн. Чи тӑрӑшуллӑ дворниксене Шупашкарта кашни уйӑхрах палӑртаҫҫӗ. Малтанах хулан тӗрлӗ районӗнчи ятарлӑ комиссисем конкурса хутшӑнакан ҫуртсен картишӗнчи тасалӑха тӗрӗслеҫҫӗ, унтан ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Хисеплӗ грамота паратпӑр и сертификат пӗрремӗш вырӑншӑн 15 пин, иккӗмӗш вырӑншӑн 10 пин и виҫҫӗмӗш вырӑншӑн 5 пин укҫа. Кӑрлач уйӑхӗнче чи лайӑх дворнике палӑртакан конкурса Калинин районӗнчен 9 ҫын кӑна хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та ятарлӑ премие тивӗҫес шанӑҫ кунта пурин те пысӑк. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.